3 menit menuju live, jadi teman-teman sudah bisa standby di depan TV kalian dan nyalakan Trans 7 untuk menyaksikan Mata Najwa live dengan tema serba pungli. Bisa mulai disuguhkan kopinya, kacangnya, dan mari teman-teman semuanya kita juga ikut berdoa untuk kelancaran siaran pada malam ini dan juga untuk kesehatan teman-teman di rumah. 1 menit untuk menuju live Mata Najwa. Silakan teman-teman bisa melanjutkan menonton Mata Najwa di Trans 7. Terima kasih dan selamat menyaksikan teman-teman.